Increíble hallazgo en el bosque de Chapultepec en la Ciudad de México. Han encontrado los restos óseos de 21 personas en lo que creen que podría ser un cementerio de los primeros años de la época virreinal, que podría haber sido utilizado por población indígena y europea. Los restos presentan diferentes costumbres funerarias. La mayoría de los individuos tenían los brazos cruzados frente al pecho, como suele hacerse en el rito católico, lo que indica que los restos podrían pertenecer a población europea. Sin embargo, también se encontraron sujetos sepultados de forma flexionada y lateral, siguiendo la tradición mesoamericana. Además, 2 individuos portaban un sello y una navajilla de obsidiana, común en las culturas prehispánicas. La arqueóloga de Lina, Lourdes López Camacho, explicó que este enterramiento colectivo podría mostrar la transición de las costumbres funerarias prehispánicas a las implementadas con la llegada de los españoles y su sistema religioso.